Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban lemai tu hari 4, 8 ari bulan 2, begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Perintah Sarawak bisi langgur ke timpuah panjai kena ngangkat ke pemanah infrastruktur kelebih lagi ba kandang Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke projek pemansangnya deka dipejalai ngau cara berenggat nyentuk ke tahun 2030 nyenila. Tajak pihak kerjasama ari semua orang kelebih lagi sidak local authority ngau mensia mayuh nak berguna benar ngambil projek pemansang di pejalai ngau nadai penanggul. Sebagi ari projek pemansang ti dilanggur ke timpuh panjai tu ianya ngadu ke jalai alun ngagai empat lurung ari keliling yayasan nyentuk ke damai, muka kandang skim perumahan ti ulih dibeli serta nyedia ke fasiliti ti ditusun ngau manah agi. Tu berguna benar kena numbuh ke bandar ti manah serta bersih di Sarawak setipak ngau penyerakup ti tegap di menua tu. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Mansur Jako tu ba pengerami makai lemai begulai ngau Premier Sarawak ke diatur Dewan Bandaraya Kuching Utara di Kuching kemari. Ia mega muji pengawak di BKU ti ngerembai ke program kejiranan mesra ngau ndak ninggal ke bangsa ti ukai Islam. Berbanggonya Dewan Bandaraya Kuching Utara di BKU bisiati dekat numbuh ke mayuh agi kejiranan mesra KJM kelebih agi ba kandang Kuching Old Town. Pengawak tu dekat di pasuk raban orang dagang hari menua tumpu ngau pemansang ti udah dipejalai ke ba kandang Kuching Waterfront. Datuk Bandar Kuching Utara Hilmi Othman madah nakak diatu 51 buah KJM udah ditumbuh ba kandang ke dipegai di BKU nya berguna benar kena mai raban bangsa sama-sama nyukung semua inisiatif perintah serta ngatur program raban bangsa ti ulih ngerapit ke kaul. Ia masuk ke jako tu ba pengerami makai lemai kejiranan mesra KJM begulai ngau Premier Sarawak di Kuching. Hilmi mega berterima kasih ngau sukung perintah menua ti mantu berjalai ke ngau berambut projek pemansang ke sita di BKU ngena strategi pemansang sepengudah COVID-19. Nyalai di BKU sekali lagi dekat ngatur Sarawak Urban Forum SUF berindik hari pemujur ngatur Malaysian Urban Forum MUF 2023 ti meri penguntung nyadi palan alai bersilih buah penemu serta penauk begulai ngau menua luar. SUF 2024 tu ila dekat ngempuru ke pupur bangsa di serata Sarawak ti dekat mendiang ngau berandau ke pasal isu-isu urbanisasi bak tikas majlis daerah, majlis perbandaran ngau pasar nyentuk ke bandaraya baka Kuching ngau Miri. Sapit Premier Dato' Ahmad Douglas Uggah Embas berasai rau ngau penanggul merik bantu ngagai sekolah-sekolah ke dipegai sitak ia Bukit Saban. Kebuah lai pihak laban bisik penerang hari pengari rakyat ti dipilih nyengkawum patut nguliah ke pemendar hari Upis Menteri Pelajar sebedau ngemendar ke sebarang bantu. Ia madah perkaranya tahu benar ngujung ke rakyat ngumbai perintah hendak ngamat ke semaya. Ambil ke contoh sida udah beli aircon ngagai siti ari sekolah basitanya tang agi bedau dipasang sepengudah 6 bulan ketiga lagi nganti pemendar ari Upis Menteri. Datuk Amar Douglas masuk ke Jakut tu ba Majlis Penghargaan Pelajar di SK Nanga Gayau di Sepauh. Ba pengeraminya ia bisi madah ke geran perintah RM40,000 ngagai PIBG sekolahnya. Parti Bersatu Rakyat Sarawak SUPP dekat bergempung ngau adun Batu Lintang Si Chi Hau ngemansang ke kandang Batu Lintang. Presiden SUPP Datuk Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian madah kerjasamanya berguna benar kena nentu ke sitaknya ndak tinggal ari arus pemansang ti benung nyadi di Sarawak jam ke diatu. YBC has always been working together with us and he will join us for Chinese New Year. Okay, party? I mean, we just leave it like that lah. Is it positive now? In this Chinese New Year, you will I mean, YBC has been, we have been working with YBC for a number of times. Masuk ke Jakarta bak malam begulai ngau media berserembai ngau menyambut tahun baru Cina ke diatur bak Palan Konvensyen Borneo Kuching. Dr. Sim megak nak nulak nyangka dekan nerima adunnya masuk gabungan Parti Sarawak GPS entik semak bisik peminta. Tajak pihak perkara ke berguna benar jam ke diatur yang nyenyelah ke penguntung politik tang patut dulu agi mutar ke penangguh rakyat. Kira 200 ikut raban pengarang berita bisik ngau nguluk pengerami itu. UPIS ngau agensi UPIS Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Seni Pemerindang patut berbendar lagi gawak ngambil ulih nyapai taga 4 juta ikut temuai raun ke Sarawak tahun tu. Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah taja rikod ba taun siti tu kemari iya nya 3 juta iku bala temuai mujur dijapai tumu 2 bulan tang nya enda ulih dikumbai automatik ulih dijapai baru ba taun tu. Siti ari pengawa ti mantu nyapai takat tu iya nya ari ti ngatur mayuh agi program di Sarawak. Sarawak mujur ngerikutka penatai 3.93 iku temuai ba taun siti tu kemari enggau takat ke ditetapka iya nya 3 juta iku ti mujur dicapai ba bulan 10. Rikod pemadu mayuh penatai temuai ke Sarawak iya nya 4.6 juta iku ba taun 2019. Agensi ti bejalaika projek-projek perintah patut seruran berati enggau meresa gaya pengawa ti dikerja kena nentuka tiap bengkah penanggul ti ditapi ulih diputar enggau manah. Kaban Kaunsil Negeri Sitak Meluan, Roland Duat Jubin madah, tiap bengkah projek baka projek mit menua pesisir MRP enggau program transformasi menua pesisir RTP patut dikemata serta dipadah gaya projek ti dipejalaika. Iya madah kebuah alai piak laban bisi sekeda projek terjanggal ketegal sekeda kebuah ti enda ulih diseliahka. Tang gaya pemansang projek patut diripot kena nentuka projek nya tembu nitihka timpuh ke udah diletak. Projek ini mengambil masa 1 tahun 6 bulan. That mean 18 bulan. So hopefully this project will be completed before the end of this year. That is my expectation. Hopefully all the agencies that monitoring this project speed up this project, monitor the project accurately so that they complete by up to the expected time. Kenyau hari iya nyadi pengari rakyat ba Sitak Meluan, mayuh kandang endur dulu agi dirunding kelebih agi kandang menua pesisir ti bedau disambung enggau jalai alun. Tegal nya peminta ngaga jematan tu enggau jampat endang beguna benar laban jematan ke lama enda likun agi dikena. Udah tembu ila jematan nya deka meri pengelantang ngagai lebih 2000 iku orang ari perumah panjai nya. Diadang tembu ba ujung taun tu, jematan nya deka ngemudahka orang bumai bekebun nyual asil sida baka lada enggau sawit ngagai luar ari menua sida. Iya masuk ke jaku tu ngagai pengarang berita maya ngabas palan alai ngaga jematan Nanga Lasi Julau. Iya madah pengibuh perintah GPS ti bisi polisi enggau agenda pemansang nya deka majak meri pengelantang ngagai rakyat ke timpuh ti panjai. Tuju kempen enggau advokasi pengelikun jalai alun ke diatur Indu Opis Polis Pelilih Miri kemari iya nya kena madah ngagai mensia mayuh pasal PDRM bejalai ke operasi Op Selamat sepengelama 6 hari kena 8 ngagai 13 hari bulan 2 tu berserimbai enggau pengerami Tahun Baru Cina tahun 2024. Kepala Polis Pelilih Miri ACP Alexander Nangga Cabuk madah ke operasi tu deka dipasuk lebih 100 iku pemesai enggau raban PDRM Indu Opis Polis IPD Miri. Operasi tu deka dipejalai ba tiga bengkah palan iya nya ba Jalai Bakam ti mungkur Jalai Tebing Tasik, kedua ba Jalai Miri Bypass enggau ketiga ba Jalai Besai Pan Borneo. Iya masuk jaku tu ngagai pengarang berita udah ti bejadika kempen enggau advokasi pengelikun jalai alun ke diatur ba Indu Opis Polis Pelilih Miri. Berebak enggau nya belalau ke statistik penusah jalai alun ba timpuh musim pengerami Tahun Baru Cina tahun 2022 enggau 2023 ba Pelilih Miri, 57 kes dirikod ke ba tahun 2022 ti mungkur penusah bebadi nyawa, balat bakal, bakal mimit aja enggau rusak, lalu ba tahun 2023 ngerikod ke 51 kes iya nya bisi nurun 6 kes. Antara kebuah penusah jalai alun tu nyadi ba tahun 2023 iya nya penyilap deriba bisi 85%, ngelantai ari belakang 28%, deriba laju enggau tepawah kediri 24%, belantak ari menua 99%, berimbas ari tisi 5%, penyampau perengka pengangkut ti betambah betengah ke jalai alun 10% enggau ketegal gaya hari sereta gaya jalai. Tahun tu ia ngarap ke mayuh agi orang ulih meri kerjasama ngagai polis ngambil ke berjimat maya deriba sereta begulai sama nagang penusah ba jalai alun kelebih agi bebadi nyawa. Mensia mayuh dilalau enggau jaku ti ngasuh sidak nyaga pengelikun diri sereta nentuka perengka pengangkut ke dikena nang nitih ke atur ke udah diletak ngambil ulih nyeliah sebarang perkara ti enda disadang nyadi kelebih agi nyerumbak pengerami Tahun Baru Cina tu. Kaban Parlimen Stampin Chong Chen Jen madah sekumbang nyambut pengerami tu Opis Kereta Darat JPJ Sarawak mega chakah bejalaika operasi bersepadu ngambi nadai orang ngelanggar atur kelebih agi modified perengka pengangkut. Chara tu mega kena ngajar orang ti betengahka jalai alun sereta ngurangka kes bebadi kelebih agi maya bisi pengerami. Belalauka kajian Miros 2011, penyilap mensia nya pemadu mayuh ngujungka penusah bebadi nyadi iya nya 80.6% ditangkanka gaya jalai 13.2% enggau gaya perengka pengangkut bisi 6.2%. Iya mansutka jaku tu ngagai media udah ti bejadika program advokasi pengelikun jalai alun beserimbai enggau Taun Baru China ba Terminal Bas Kuching Sentral sehari tu tadi. Iya mega bisi nyadung surat penerang pasal pengelikun ngagai orang ti ngena perengka pengangkut mensia mayuh ti pulai pemisi nyerumba Taun Baru China. Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Kos Pengidup KPDN Limbang ba taun 2023 mujur ngerampas barang ti berega lebih RM345,000 asil ari 76 iti kes. Tuai Pampang KPDN Limbang Pulnama Tarah madahka sida mega mujur meresa 4,811 premis di Limbang enggau Lawas sereta penyampau kompaun ti dikeluarka bulih RM20,500. Pihak KPDN Limbang telah menghasilkan tindakan kes sebanyak 76 kes, iaitu 55 kes melibatkan Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011, 13 kes di bawah Akta Kawalan Bekalan 1961, 7 kes Akta Timbang dan Sukat 1972 dan satu kes di bawah Akta Perlindungan Pengguna 1999, yang mana daripada 76 jumlah kes ni dengan nilai rampasan keseluruhan adalah RM345,736,000 dan daripada semua tindakan ni sebanyak RM20,500 kompaun kita telah keluarkan kepada yang bersalah lah. So yang selebihnya masih dalam siasatan dan jika disabitkan kesalahan kita boleh untuk kesemua ni kita boleh denda dan cas di Ia masuk ke jaku tu ngagai pengarang berita ba Upis KPDN Limbang kemari. Purnama megang lalau orang dagang nitih ke atur ke udah diletak ngambil ndak kena hukum. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban ke lemai tu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin dekat merdeka. Gotu aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.